Projector Epson, prosesornya tuh berada di board utama, letaknya di sini. Ini nih, letaknya tuh di sini. Dia merupakan IC yang paling besar kelihatan, secara kasat mata kelihatan. Nah di sini, ini tegangan supply semuanya berasal dari power supply di sini. Nanti dia mensuplai ke sini, terus mengendalikan semua di sini. Dan kadang kalau menjumpai Epson tiba-tiba mati atau tidak bisa nyala sama sekali, itu sebenarnya kan terkadang itu ada hal yang sepele. Hal sepelenya itu seperti ini. Di sini pada rangkaian arus PLN AC, dia ada sekring kecil. Nah, di sini sekring kecil, dia putus, jadinya nggak bisa nyuplai semuanya. Listrik nggak sampai masuk ke rangkaian, yang mengakibatkan mati total.